Hola, quiero invitarte a disfrutar de esta hermosa tierra, de esta hermosa aventura física y espiritual. Conexión con la Madre Tierra, con la Pachamama, con el cosmos, el universo, la naturaleza y el espíritu de aventura de cada uno, de cada ser humano. Salgamos de las ciudades, cuidemos, respetemos y disfrutemos la vida, la naturaleza. En tiempos de caos es aquí con ella donde encontré refugio y ahora encuentro inspiración. Que esto sea un mensaje y una bendición para que todos podamos acercarnos aquí, respetar y honrar el verdadero significado de la vida. Yura haya chin konanga, kanta hinaya konanga, kalpayo haya kachin konanga.